tongba kaklai jotan kaham tongna geso tabo kaila pano thang tongo gayongni buslani darani geseng tau thang tongani logi bai ke tau plusung no thangmai bongno thangai borok basa ka homan ka thanai kyang nai tong din no sim pai tak sora hingga seng finally shop kai kya wedding go hingga moka wedding ni decoration black na naithok ka sanamjak lamani simi je kaijang mani jora hingga black na naithok hingga mo hingga hingga bedi hingga norok no bimang kana black na naithok ka sanamjak bedi hingga kaijak pai bai kya hingga nong no kaijang marok tai misdi muklai marok puno bai malia nakardi tamni hingga seng horose phaisio tamni hingga salo seng phaisio mansong lia ang mai sai tong naisek de Kenor nuki man kana chini nai kiro yang asukjak ke basu shong tongo pulu shong te basu shong ke borok yang musamorok nai tongo ke asta aste horong rek borok bok bang ma phaire rek ke kenyandi gin borok ko to se thangba ke mai ti chawi ta ne ke borok hata lama thanam ba ke khwai di ke ba abagi datin borok ma thangka mai ti chawinyo goma higino yang kai jamani jaga te simna dagia bazar ge yong ni busla ge binitini kaile panda